Selamat sore, selamat datang di apotek kami. Perkenalkan, nama saya Amara Dwi Kartika, selaku asisten apoteker di apotek ini. Apakah ada yang bisa saya bantu, Ibu? Selamat sore juga, Mbak. Saya sedang mencari obat batuk. Maaf sebelumnya, Ibu. Untuk obat batuknya sendiri, untuk Ibu ataukah salah satu dari keluarga Ibu ya? Untuk saya sendiri, Mbak. Maaf, Ibu, sebelumnya kalau boleh tahu, saya bicara dengan Ibu siapa ya? Oh iya. Nama saya Hikmatun Istiqomah, Mbak. Untuk usianya sendiri, usianya berapa ya, Ibu? Usia saya 35 tahun. Baik, Ibu, di sini agar dapat melengkapi administrasi pasien, saya perlu menanyakan kepada Ibu terkait alamat pasien dan nomor telepon yang dapat dihubungi. Apakah Ibu berkenan? Baik, Mbak. Saya berkenan. Baik, Ibu bisa dijelaskan untuk alamat tempat tinggalnya di mana? Alamat saya di Klirong Kebumen. Untuk nomor telepon yang dapat dihubungi? Baik, Ibu. Di sini saya mau menanyakan, untuk keluhan yang Ibu rasakan itu sudah berapa lama ya? Sudah 5 hari ini, Mbak. Kalau boleh tahu, untuk gejala yang Ibu rasakan itu seperti apa ya? Boleh diceritakan mungkin? Gejala lainnya hidung tersumbat, batuk berdahak, kepala terasa sakit, seperti berdenyut jika bergerak. Ibu, untuk batuk berdahaknya sendiri, berdahak yang seperti apa ya? Batuknya sangat mengganggu, Mbak. Jika malam hari makin parah, cenderung tanpa dahak sehingga tidak dapat tidur nyenyak. Dahaknya semula bening dan encer, tapi 2 hari lalu dahaknya berwarna kuning kehijauan dan lebih kental. Terkait gejala-gejala yang sudah Ibu jelaskan kepada saya, sebelumnya apakah Ibu memiliki riwayat alergi terhadap obat? Tidak ada riwayat alergi, Mbak. Apakah sebelumnya Ibu sudah melakukan pemeriksaan ke dokter? Belum sempat memeriksakan diri ke dokter. Apakah sebelumnya Ibu sudah memberikan obat untuk meringankan dari gejala-gejala Ibu? Sudah membeli obat batuk di warung dekat rumah, tapi belum kunjung membaik. Sebaiknya bagaimana ya, Mbak? Nah, Ibu, kalau boleh tahu, obat apa yang Ibu konsumsi sebelumnya? Apakah Ibu ingat namanya? Waduh, saya tidak mengingat nama obatnya karena anak saya yang membelikan dan langsung saya minum obatnya. Baik, Ibu, untuk obatnya sendiri, Ibu mau minum obat dalam bentuk sediaan sirup atau tablet ya? Tablet saja, Mbak. Kalau begitu, saya akan menyarankan untuk Ibu untuk mengkonsumsi obat yaitu Flucadex 10 tablet yang dimana satu strip itu seharga 8.500. Apakah Ibu berkenan? Baik, Mbak, saya berkenan. Baik, Ibu, kemudian saya di sini akan menjelaskan terkait obat Flucadex. Obat Flucadex sendiri yang mana kandungannya itu ada 4 macam kandungan yang berisikan acetaminophen yang berfungsi untuk menurunkan demam dan meringankan nyeri. Kemudian glyceryl guaicolat yang berfungsi untuk meredakan batuk dan mengencerkan dahak. Kemudian fenilpropanolamin HCl yang mana untuk melegakan hidung tersumbat. Serta dextrometorphan HBr yang berfungsi untuk meredakan batuk kering, dan klorampeniramin maleat yang berfungsi untuk mengobati flu, pilek, bersin-bersin, gatal pada mata, kulit, dan tenggorokan. Sehingga Flucadex sendiri ini digunakan untuk meringani gejala flu, Ibu. Baik, Mbak. Untuk aturan pakainya gimana ya, Mbak? Baik, Ibu, untuk aturan pakainya sendiri yaitu diminum 3 kali sehari sesudah makan. Dan obat ini ternyata memiliki efek mengantuk, menyebabkan kantuk sehingga Ibu diharapkan tidak sedang mengendarai motor atau menjalankan mesin saat sedang mengkonsumsi obat ini. Apakah ada efek samping selain mengantuk, Mbak? Saya akan menjelaskan juga ada pula efek samping lainnya yaitu berupa mulut kering, gangguan saluran pencernaan, aritmia atau gangguan irama jantung, dan takikardi yang dimana detak jantungnya 100 kali per menitnya. Dan tidak semua setiap orang mengalami efek samping tersebut ya, Ibu. Dan di sini saya menyarankan kepada Ibu untuk memberitahu kepada dokter ataupun apoteker sesegera mungkin bila Ibu mengalami tidak enak badan saat
mengkonsumsi obat ini. Baik Mbak, untuk menyimpannya sendiri apa boleh disimpan di kulkas atau ada penyimpanan khusus ya Mbak? Penyimpanan sendiri cukup gampang Ibu, disimpan di tempat yang kering, jauhkan dari anak-anak, dan jangan lupa jika obat ini sudah melebihi tanggal kadaluarsa sebaiknya jangan dikonsumsi ya Ibu. Baik Mbak. Oh iya Ibu, di sini juga saya menyarankan mungkin untuk Ibu sesegera mungkin periksa ke rumah sakit atau puskesmas terdekat karena kemungkinan saluran nafas Ibu terinfeksi oleh bakteri yang dimana kemungkinan memerlukan antibiotik untuk pengobatannya. Lalu untuk melakukan pemeriksaan ke dokter kapan ya Mbak sebaiknya? Sesegera mungkin ya Ibu sebaiknya. Dan apabila Ibu mengalami demam selama 3 hari berturut-turut tidak kunjung membaik, serta batuk berdahak yang tidak kunjung sembuh selama 7-14 hari setelah mengkonsumsi obat ini, sebaiknya Ibu konsultasikan kepada dokter kembali ya. Sebenarnya untuk pileknya ini dan batuk berdahak ini sebenarnya bisa sembuh sendirinya, tetapi dibarengin dengan terapi lainnya. Oh, dapat sembuh dengan sendirinya bagaimana ya Mbak? Bisa sembuh sendiri tetapi dibantu dengan terapi non farmakologis, yaitu berupa istirahat yang cukup, memberikan makanan-makanan yang bergizi, yaitu seperti makanan yang mengandung kalori dan protein yang tinggi sehingga dapat membantu menambahkan imun tubuh Ibu, serta mengkonsumsi buah-buahan yang segar yang terdapat vitamin. Dan jangan lupa untuk meminum banyak air putih hangat sehingga dapat membantu mengencerkan dahaknya Ibu. Baik Mbak, saya akan mengikuti saran yang telah diberikan kepada saya. Maaf sebelumnya, supaya saya yakin tidak ada informasi yang terlewatkan, apakah boleh diulangi kembali terkait apa saja yang sudah saya berikan kepada Ibu, informasi apa saja yang sudah saya berikan kepada Ibu terkait obat Flucadex dan terapi apa saja yang akan Ibu jalani selama pengobatan. Obatnya Flucadex 10 tablet, aturan pakai diminum 3 kali sehari 1 tablet. Sesudah makan menyebabkan ngantuk sehingga saya tidak boleh mengonsumsi obat ini saat berkendara. Efek sampingnya demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk. Mulut kering, gangguan saluran pencernaan, detak jantung berlebihan. Beritahu ke dokter atau apoteker segera mungkin jika saya merasa tidak enak badan setelah minum obat ini. Disimpan di tempat yang sejuk dan kering. Simpan di tempat yang tidak dapat dijangkaui anak-anak dan jangan digunakan obat setelah tanggal kadaluarsa. Terapinya istirahat yang cukup, memberikan asupan berupa makanan yang bergizi yang akan mendapatkan daya tahan tubuh, makan buah-buahan segar yang banyak mengandung vitamin, minum banyak air hangat untuk membantu mengencerkan dahak sehingga mudah dikeluarkan. Ibu benar sekali, dan yang paling penting adalah Ibu harus menerapkan pola hidup yang sehat serta menjaga kesehatan imun agar cepat sembuh. Dan jika Ibu mengalami apabila Ibu terganggu akan efek samping ataupun keluhan yang Ibu rasakan, saya harapkan Ibu bersabar dalam menjalani terapi yang Ibu laksanakan nantinya. Apakah ada yang ingin ditanyakan lagi Ibu? Baik, sudah cukup Mbak, sudah tidak ada pertanyaan lagi dari saya. Jika sudah tidak ada pertanyaan lagi, bisa melakukan pembayaran di kasir ya. Baik Mbak, terima kasih sebelumnya. Informasi yang sudah diberikan sangat membantu saya dalam pengobatan. Baik Ibu, tidak apa-apa. Karena itu sudah menjadi tugas saya sebagai asisten apoteker untuk membantu dalam pengobatan Ibu. Baik Mbak. Ini ya Ibu obatnya, yaitu Flucadex 1 strip seharga 8.500. Baik Mbak, ini uangnya. Baik Ibu, saya ambil, ditunggu sebentar untuk obatnya ya. Bu, ini obatnya ya. Baik Mbak, terima kasih. Terima kasih Ibu. Semoga sehat selalu dan semoga lekas sembuh ya.